Oke teman-teman, vlog kali ini adalah vlog kegabutan saya. Saya akan videoin teman saya. Dia sudah tidur. Kenapa? Karena kalau dia tidur dia ngorok, terus titik nomornya dia bisa kentut. Nah berarti sekarang masih jam 9.25. Nah saya akan tunggu dia ngorok. Dan berarti juga saya akan kasih lihat ke kalian isi kamar saya berantakan seperti apa, seperti kapal pecah guys. Jadi kalian bisa lihat sendiri. Let's go. Oke, teman-teman, dia udah tidur, tapi dia nggak terlalu karena dia udah tahu kayaknya kalau saya mau videoin dia, jadi nggak terlalu ngorok sih dia. Tapi nanti kita tunggu aja dia ngorok ya. Teman-teman, demi konten sebenarnya jam segini saya sudah tidur ya, jam 10 kurang saya sudah tidur. Mata saya sudah merah, sudah ngantuk nih. Dan teman saya ini nggak ngorok, biasanya dia kalau tidur dia langsung ngorok, tapi kali ini beda. Mungkin nggak tahu dia karena udah tahu kalau dia mau divideoin kalau mau tidur gitu. Video ini memang tidak bermanfaat, saya sadar. Saya melakukan ini hanya untuk menghilangkan kegabutan saya saja. Jadi saya tidak memaksakan kalian untuk subscribe dan like juga ya. Begitu.